Tassa qamani ineqaraluarpugut. Aapanilu allat marluk najugaqatigalugit qamani ineqaraluarput. Soorunami nuanniitorujussuuvoq. Eqqarsarnarpoq qanoq iliussuugut. Maanngaanniit anigitsoq sumunnassuugut. Taamatut eqqarsarnarpoq. Kisimiinngillalli tassami Qaqortumi angerlarsimaffeqanngitsut najugaqarfiini tallimaasuni najugaqartut taama allat 28 taakkunatulli septembarip aallaqqaataani anisinneqarput. Tassa septembarip aallaqqaataani imaatumut allaffianut saaffiginnikkatta oqarpoq: Allamik inisseqqiffissaqanngilasi, imminut inissassinnut ujarlertariaqassuusi. Inigisaarisimasaminnut akiligassaqarnerat anisitaanerannut pissutaavoq. Ataasiarlu akiliinngillatsiartooratta tassa atorunnaarpoq isumaqatigiissut taava anisitassatut inissinneqarpugut. Aappaatigut eqqarsarnaqaaq. Iluatsitsillutilli nalunngisaminni najugaqarallarput. Nakkarnaqaaq. Kammalaatigut arlallit aperivarput. Kisianni tassa kammalaatitut arlaat iluatsillugu inissiffigigallarparput. Eqqunngitsumilli pineqarsoripput. Qanoq iliussuugut angerlaritta. Nalunngisakka malillugit, inatsisit malillugit. Anisissaguni tupinnngitsoornatik arlaannik inissiffissamik ataa inisseqqaarlutik ataa inississagatuuat. Inatsisit malillugit tamanna taama eqqarsaatigigaluarpara. Inatsisilli malinneqartut A/S inissiaatileqatigiiffik INI isumaqarpoq. Tassa iterit taamatut periuseqareerami Nuummi qaammatit pingasut taamaallaat inissikkallartarnikuugamik massakkut tikillugu. Taava taanna eqqartuussivimmi nalilerneqarnikuugami. Taavalu akuerisaalluni inatsisinik unioqqutitsineq taamaasiorsinnaatitaasoq. Inissianik piginnittut tamanna akuereqqaartariaqarsimavaat. Illuni piginnittut uani Namminersorlutik Oqartussat aalajangiipput aamma INI-p periuseq taanna atulissagaa. Akiligassallillu akilersuinissamik isumaqatigiissuteqarunik aatsaat inissarsioqqissinnaalissapput. Angerlarsimasut misigisimanngilagut, inisimasuinnartut misigisimavugut. Taava kiffaanngissuseqannginnarnerusutut ippoq soorunami.